Царды фӕндагыл цӕугӕйӕ нӕ алчидӕр ахуыр кӕны фыццаджыдӕр йӕ ныййарджытӕм кӕсгӕйӕ. Фӕлӕ нӕ удыхъӕдыл ӕмӕ миниуджытыл чи фӕзыны, зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдты гуырӕнтӕ чи бацамоны, уыдон сты ахуыргӕнджытӕ. Цалфӕнды азы ныл куы рацӕуы, уӕддӕр ма арӕх ӕрхъуыды кӕнӕм, скъолайы нӕ фарсмӕ чи уыд, йӕхи нын чи не вгъау кодта, уыдоны. Ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы райдыдта педагогон дӕсныйады конкурсы муниципалон къӕпхӕн. Ерысыл ӕмӕ йӕ архайджытыл ныхас кӕндзыстӕм мах дӕр. Иннӕ ахӕм та цалдӕр боны размӕ фӕсивӕд сывӕллӕттӕн ракодтой ӕхсызгон лӕвӕрттӕ. Кӕмӕн ӕмӕ цавӕртӕ, уый базондзыстут нӕ программӕмӕ бакӕсгӕйӕ. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй а-изӕры уазджытӕ уӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзысты. Уӕ изӕр хорз! Гыццыл раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй хӕрзӕрӕджы цалдӕр боны дӕр ыл нӕма цӕуы, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы райдыдта хуыздӕр ахуыргӕнӕг сбӕрӕг кӕныны конкурсы муниципалон къӕпхӕн. Архайдзысты дзы 44 адӕймаджы ӕмӕ дзы абон цалдӕрӕй сты не студийы уазджытӕ. Гуыбиаты Мӕдинӕ ацы азы хуыздӕр ахуыргӕнӕг сбӕрӕг кӕныны конкурсы архайӕг. Бекъойты Алла ацы аз дӕ конкурсы жюрийы онг. Гытойты Мӕдинӕ, ды та дӕ 2019 азы ацы конкурсы архайӕг. Ӕмӕ Дзӕрӕхохты Фатимӕ, ды дӕр ацы аз конкурсы архайджытӕй иу дӕ. Ӕрдӕбонӕй гыццыл раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй конкурсы архайы 44 адӕймаджы. Ӕмӕ уал фыццаг сбӕрӕг кӕнон архайджытӕй. Иууылдӕр горӕты минӕвӕрттӕ сты ӕви районты? Мадинӕ, дӕуӕй уал райдайон. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй муниципалон нӕу. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иуылдӕр горӕт Нырма уал горӕт. Нырма уал горӕт. Ӕмӕ горӕтӕй 44 адӕймаджы, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тынг бирӕ у. Тӕрсут истӕмӕй? Тӕрсын ма куыдӕй зӕгъӕм, афтӕ цӕмӕй хъуамӕ фӕтӕрсӕм, ахуыргӕнджытӕ не стӕм не ппӕт дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕлтӕрддзинад, нӕ дӕсны. Алы бон цы куыст кӕнут, уый равдисдзыстут, нӕ? Алы бон дӕр цы кусӕм, о, скъоламӕ куы рбацӕуӕм, уӕд цы фӕкусӕм, ӕппӕт уыдӕттӕ вдисӕм. Ӕмӕ уӕд афӕрсон, ахуыргӕнӕг уӕддӕр ӕрвылбоны куыст у, фӕлӕ уым ӕмбӕлдзыстут ног кълӕстимӕ, ног сывӕллӕттимӕ. Уый куыддӕр кӕмдӕр цыдӕр дызӕрдыгдзинад сгуырын кӕны? Вӕййы, вӕййы дызӕрдыгдзинад дӕр гуыры адӕймагмӕ, фӕлӕ мӕнӕ мӕхӕдӕг урок дӕр радтон, нӕ, мӕ мӕнӕ фӕсурокты куыст дӕр бакодтон сывӕллӕттимӕ. Ныридӕгӕн? Ныридӕгӕн, о. 44-ӕм скъолайы сывӕллӕттимӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты сывӕллӕттӕ. Куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕ цыма раст фыццаг къласӕй фӕстӕмӕ семӕ мемӕ куыстой, уыдон дӕр мӕ ӕз дӕр семӕ афтӕ. Уӕ кӕрӕдзийы бамбӕрстат? Нӕ кӕрӕдзи тынг хорз бамбӕрстам. Уый ӕхсызгон у. Фатимӕ, дӕу дӕр афӕрсон, ды ацы аз фыццаг хатт архайыс нӕ уыцы конкурсы. Ома, цӕимӕ абарай, уый дын нӕй, фӕлӕ утӕппӕт адӕмы куы федтай, ӕвӕццӕгӕн, алы кары уыдысты, чидӕр дӕуӕй гыццыл ӕрыгондӕр, чидӕр хистӕр, уӕд дӕм дӕ зӕрдӕ цы сдзырдта? Раст дын куы зӕгъон, уӕд дзы иуылдӕр уыдысты мӕнӕй кӕстӕр. Ацы аз афтӕ рауад. Афтӕ рауад. Ӕрыгӕттӕ дзы бирӕ у. Ӕрыгӕттӕ дзы фылдӕр уыди. Ацы аз фыццаг хатт сразы дӕн уыцы конкурсыл, ацы конкурсыл. Ома ма дӕ хуыдтой? Хуыдтой ма мӕ, фӕлӕ мӕ-иу тӕрсын кодтой, ерысгӕнгӕйӕ кӕрӕдзи ӕхсӕн ахуыргӕнджытӕ кӕрӕдзимӕ тынг ныхвӕййынц, зӕгъгӕ, о, Фӕлӕ куы рбацыдтӕн, ацы аз конкурсмӕ куы бацыдтӕн, уӕд мын тынг ӕхсызгон уыди, ахуыргӕнджытӕ иумӕ иу зонд кӕй уыдысты, уый. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, тынг фӕфӕсмон кодтон. Раздӕр кӕй нӕ рацыдтӕн, ууыл. Кӕс-ма, цас хъуыдытӕ фӕзыны. Алла, дӕу дӕр афӕрсон, программӕйы агъоммӕ схъӕр кодтай, Ды дӕхӕдӕг дӕр уыдтӕ конкурсы архайӕг, фӕлӕ уый уыди 12 азы размӕ. Ныртӕккӕ та дӕ жюрийы онг. Ома, бар-ӕнӕбары дӕ бон абарын у дӕсӕм архайджыты ӕмвӕзад ӕмӕ цӕттӕдзинад, ӕмӕ ныртӕккӕ чи архайы конкурсы, уыдон. Тынг хицӕн кӕнынц кӕрӕдзийӕ? Цы аивта? Мӕнмӕ гӕсгӕ хицӕн ӕппындӕр ницӕмӕй кӕнынц. Уӕды рӕстӕджы дӕр, йе рӕстӕджы дӕр ахуыргӕнӕг ну, зынӕй бацӕуы конкурсмӕ. Уымӕн ӕмӕ зын у дӕхи афтӕ равдис, дӕ дӕ куыст равдисын хъӕуы, рӕсугъдӕй дӕхи хъӕуы равдисын. Мӕ ир дӕр афтӕ у, алчидӕр, ӕвӕццӕгӕн, архайы мӕ алкӕй дӕр фӕнды хуыздӕртимӕ дӕхи абарын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, мӕ гӕсгӕ ницӕмӕй уӕлдай у. Дӕхицӕй хуыздӕр чи у, уымӕ байхъус ӕмӕ дзы зонд райсдзынӕ, нӕ? Ӕз ма дӕ цӕмӕ гӕсгӕ афарстон, уӕддӕр дӕсазмӕ техникон ифтонгдзинад, цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕ, цӕстуынгӕ ӕрмӕг, кӕй радӕттӕм сывӕллӕттӕн, уыдон хуызджын, нывджын, электрон, бирӕ цыдӕр ногдзинӕдтӕ фӕзынди. Уымӕ гӕсгӕ ӕмбарӕм ӕй, алы урок дӕр иуӕй иннӕмӕ ахуыргӕнӕг йӕхи цӕттӕ фӕкӕны. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ алыварс йӕ авналӕнтӕ уӕрӕхдӕр куы уой, уӕд ын ӕнцондӕр у. Ныр конкурсы уыдонӕй пайда кӕндзысты ӕппӕт ногдзинӕдтӕй ӕви сӕ арӕхстдзинад сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕхӕдӕг? Пайда кӕндзысты, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр ахуыргӕнӕгӕн йӕхи куыст равдисынмӕ, ну, ирӕй куыд зӕгъон, Уый сӕйрагдӕр вӕййы. Сӕйрагдӕр у, ахуыргӕнӕг хъуамӕ афтиддӕр йӕ предмет хорз зонын, хорз зона, фӕлӕ ма методикон куыст дӕр хъуамӕ зона. Стӕй сывӕллӕттӕн сӕ психологи дӕр хъуамӕ зона, уымӕн ӕмӕ алы карӕн дӕр цыдӕр ивддзинӕдтӕ вӕййы сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕн ну, бирӕ цыдӕртӕ хъуамӕ зона. Ӕмӕ техникӕ ӕрмӕстдӕр, ирӕй куыд зӕгъон, техникӕ ӕрмӕстдӕр у ӕххуысгӕнӕг ахуыргӕнӕгӕн, фӕлӕ ахуыргӕнӕгӕн йӕхи зонындзинӕдтӕ Ахуыргӕнӕг куыд арӕхсы, ахуыргӕнӕг куыд арӕхсы, сывӕллӕттимӕ ӕвзаг куыд ссара, иуӕдӕттӕ иуылдӕр баст сты иумӕ, техникон фӕрӕзтӕй дӕр куыд пайда кӕны, фӕлӕ фыццаджыдӕр мӕнӕ иу Техникӕ у ӕрмӕстдӕр ӕххуысгӕнӕг у ахуыргӕнӕгӕн. Ӕххуысгӕнӕг ӕрмӕг. Мадина, дӕу дӕр афӕрсон, ды ӕртӕ азы рацыд, нӕ? Куы нымайӕм, зӕгъынмӕ хъавыдтӕн ивгъуыд аз, фӕлӕ ӕртӕ азы рацыди, рӕстӕг куыд тӕхы. Ды дӕр нудӕсӕм азы архайдтай ацы конкурсы. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, конкурсы агъоммӕйы Мадинӕ ӕмӕ конкурсы фӕстӕ Мадинӕ. Цӕуыл сахуыр дӕ? Дӕхицӕн цы райстай? Конкурс мын мӕ дарддӕры куысты стыр ахъаз фӕци. Сразӕнгард мӕ кодта мӕхиуыл методикон зонындзинӕдтӕй зӕрдиагдӕрӕй архайынӕн. Базыдтон, цы у дӕ фӕлтӕрддзинад равдисын, дӕ куыстӕн иумӕйаг презентаци скӕнын, стӕй гом урок раттын. Ноджы мӕнӕ куыд загътат, Фӕныфсджындӕр дӕ йе зӕгъӕм? Фӕныфсджындӕр дӕн у. Мӕнӕ куыд загътой, афтӕмӕй афтид зонындзинӕдтӕ дӕр фаг нӕ вӕййынц. Ер мӕнӕ мах тынг ерысӕй куыстам, куыд хуыздӕр уыдзӕн, куыд аивдӕр, куыд цымыдисагдӕр раттӕм урок. Фӕлӕ ӕппӕт уыцы зонындзинӕдтӕ дӕр фаг нӕ вӕййынц. Уыдон ма хъӕуы рахӕссын рӕсугъдӕй жюрийы размӕ. Ӕнӕзонгӕ сывӕллӕттимӕ раттын урок ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕн дӕр цавӕрдӕр тых фӕхъӕуы. Ӕмӕ йе рконкурс та, ӕвӕццӕгӕн, арӕзт у уымӕн, ӕмӕ цӕмӕй ӕппӕт уыцы цӕлхдурты сӕрты нӕ бон хизын бауа, аиуварс сӕ кӕнӕм, фӕуӕндондӕр уӕм, нӕхиуыл баууӕндӕм. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн арӕзт у. Ӕмӕ ӕппӕтӕй зындӕр та цы вӕййы? Ӕппӕтӕй зындӕр, ӕвӕццӕгӕн, раттын урок. Гом урок. Гом урок раттын. Хуымӕтӕджы дӕр дӕ нӕ фарстон, уымӕн ӕмӕ ацы чызджытӕм нырма уый ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ӕмӕ йӕ цӕмӕй зоной, цӕмӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы, цы куыст кӕнын сӕ хъӕудзӕн, уый. Фатимӕ, афӕрсон дӕ, мӕнӕ ӕрдӕбон Алла загъта, ома адӕймаг ахуыргӕнӕг ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ сӕйрагдӕр сты. Уый иттӕг раст, разы дӕн демӕ. Фӕлӕ цӕуыл ахъуыды кодтон мӕхинымӕр? Предметтӕ алыхуызон сты. Алы предметӕн дӕр йӕхи ӕмбарын, ӕмбарынад, нӕ? Йӕхи цавӕрдӕр бӕрцӕй литературӕ, уӕлӕмхасӕн ӕрмӕг. Ӕмӕ йе рзӕгъӕм, дӕнцӕгӕн, кӕд литературӕйӕ бирӕ цыдӕртӕ бакӕсӕн ис, нӕ? Кӕд сывӕллонӕн бирӕ цыдӕртӕ радзурӕн ис, уӕд, зӕгъӕм, хими, биологи, физикӕ, уыдон къуындӕг наукӕтӕ сты, бӕлвырд наукӕтӕ. Уӕд Ӕмхуызон уавӕрты сты ахуыргӕнджытӕ, зӕгъӕм, химийы ахуыргӕнӕг ӕмӕ истори ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Ам мӕ бон бирӕ цыдӕртӕ радзурын у, ам та бӕлвырд хабӕрттӕ. Дӕумӕ куыд кӕсы? Ӕви къӕпхӕнгай адих кӕнын хъӕуы? Алы предмет дӕр къӕпхӕнгай дих кӕнӕн нӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ алы ахуыргӕнӕг дӕр хорз зоны йӕ предмет. Ӕмӕ цасӕй сывӕллонмӕ бахӕццӕ кӕна ӕмӕ йӕ цас цымыдис кӕна, цымыдис кӕна, уый йӕхӕдӕг хуыздӕр зоны. Ацы фарстайӕн иу ныхас раттӕн нӕй, уый тыххӕй мӕ гыццыл зынгомау у, раст дын куы зӕгъон. Мӕ гӕсгӕ йыл дӕхӕдӕг дӕр Ӕз ыл хъуыды дӕр ыл куы нӕ кодтаин, уӕддӕр ӕвиппайды ратгӕйӕ, зӕгъӕм, куыд загътай, афтӕ хими. Химиимӕ ӕз хӕстӕгдӕр ӕм нӕ лӕууын ӕмӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнын, куыд ӕй уӕрӕхдӕр скӕна ахуыргӕнӕг ӕмӕ йӕ куыд радта, уый. Ацы мӕ ныртӕккӕ цы конкурс цӕуы, хъыгагӕн дзы биологийы ахуыргӕнджытӕ дӕр нӕй, хими дӕр дзы нӕй. Куы дзы уыдаид, уӕд уый хорз уыдаид, хорз хабар уыдаид, уымӕн ӕмӕ нӕ бон уыди бакӕсын ӕмӕ кӕд уыцы хабар нӕ кӕнӕм, уыцы куыст нӕ кӕнӕм, уыцы урочы куыст, уӕддӕр нӕхицӕнӕй зыдтаиккам. Уыцы урок ис сывӕллонӕн размӕ рацӕуӕн уый. Ерманы хицӕн предметты кой скодтам ӕмӕ дӕ афӕрсон, ома ахуыргӕнӕг цас цымыдис кӕна ахуырдзау, уый йӕхицӕй аразгӕ у. Ӕмӕ цӕмӕй сывӕллоны сцымыдис кӕнон, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, фаг зонындзинӕдтӕ, растдӕр зӕгъгӕй та, ӕрмӕст зонындзинӕдтӕ фаг не сты. Хъӕуы ма дзы фӕлтӕрддзинад. Уымӕн ӕмӕ ӕз афӕдз дыууӕ-ӕртӕ азы куы бакусон, уӕд нырма мӕхӕдӕг дӕр уыйбӕрц нӕма арӕхсын. Разы дӕ уый хъуыдыимӕ ӕви дӕм дӕхи цӕстӕнгас разы дӕн. Разы дӕн дӕ хъуыдыимӕ. Ахуыргӕнӕг цалфӕнды дӕр азы куы фӕкуса, уӕддӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ цыдӕр ног зонындзинӕдтӕ фӕзыны. Ӕмӕ ахуыргӕнӕг сывӕллонимӕ, сывӕллӕттимӕ куы куса, уӕд уыцы зонындзинӕдтӕ хъуамӕ сывӕллонмӕ бахӕццӕ кӕна. Уымӕн ӕмӕ цард цӕуы, цард ивы, царды мидӕг уыцы зонындзинӕдтӕ кӕнынц. Зындӕр нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр у, нӕ цард куыд цӕуы, афтӕ зонындзинӕдтӕ дӕр хуыздӕр кӕнынц. Ӕмӕ сывӕллон хъуамӕ уыцы, цӕмӕй йын зын ма уа, уый тыххӕй йӕ фидӕнмӕ уа цӕттӕ. Ӕмӕ уыцы зонындзинӕдтӕ хъуамӕ ахуыргӕнӕгӕй ӕрбайса йӕхимӕ. Йӕ иугӕр ахӕм гыццыл миниуджыты кой кӕнын райдыдтам цавӕрдӕр хицӕндзинӕдты, уӕд Мӕдинӕ дӕу дӕр афӕрсон. Ӕрдӕбон программӕйы райдиан хъавыдтӕн афӕрсынмӕ, фӕлӕ нын рӕстӕг нал сфаг и. Райдыдтам предметты хицӕндзинадыл дзурын ӕмӕ конкурсы куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕ фылдӕр сты сымахӕй ӕрыгондӕр. Дӕумӕ гӕсгӕ уый дӕр раст у? Ӕрдӕбон фӕлтӕрддзинады кой дӕр хуымӕтӕджы не скодтон, уымӕн ӕмӕ иугӕр, зӕгъӕм, ды 20 азы бакуыстай, уӕд ахӕй дӕр ды фылдӕр бацӕттӕ кодтай дӕхи, нӕ? Ды фылдӕр цыдӕр зоныс ӕмӕ уӕндондӕрӕй, ӕнцондӕрӕй амоныс уый сывӕллӕттӕн. Фӕлӕ ӕртӕ-фондз азы чи бакуыста, уымӕ йӕхимӕ методикон ӕмбырдтӕ дӕр нырма уыйбӕрц нӕма ис. Афтӕмӕй та сын аргъ иухуызон кӕнӕм. Куыд дӕм кӕсы? Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕрыгон ахуыргӕнӕг кӕд йӕ ныфс бахаста мӕнӕ ацы конкурсмӕ бацӕуын, ӕвӕццӕгӕн, ис ӕм цыдӕр Йӕ зӕрдӕ цӕуылдӕр дары. Цӕуылдӕр дары, о, фӕлтӕрддзинад дӕр ӕвӕццӕгӕн ис, ӕвӕццӕгӕн ын ӕххуысгӕнӕг дӕр ис, уымӕй хистӕр ахуыргӕнджытӕ чи сты, уыдон ӕвӕццӕгӕн разӕнгардӕй скодтой ӕмӕ йын ӕххуыс дӕр ӕвӕццӕгӕн кӕнынц. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уыдзӕни. Гыццыл дипломатон дзуапп радтай, фӕлӕ хорз уый дӕ бар у. Алла, афӕрсон дӕ. Иугӕр ӕрыгон ахуыргӕнджыты кой кӕнын райдыдтам, уӕд мын ӕхсызгон у, ӕрыгӕттӕ сӕ ныфс кӕй хӕссынц конкурсмӕ ӕмӕ кӕд нырма, зӕгъӕм, сымах ӕмбӕрц нӕма зонынц, уӕддӕр цы радзурой ӕмӕ цы равдисой, уый ис. Фӕлӕ майданы иннӕ фарсмӕ дӕр ӕркӕсӕм. Ӕрыгӕттӕ скъоламӕ разӕнгардӕй цӕуынц кусынмӕ. Зынӕй цӕуынц кусынмӕ. Цӕмӕ цӕуынц зынӕй, уый дӕр зонӕм. Ахуыр кӕнын зын у. Стӕй Ну, цы йӕ сусӕг кӕнӕм? Мызд. Мызд, мызд. О, ис ахӕм куыстытӕ, кӕм ӕнцондӕрӕй мызд бакусӕн ис. Ахуыргӕнӕг, о, фылдӕр. Ахуыргӕнӕджы куыст та зын у. Чи ӕрбацӕуы скъоламӕ ӕрыгонӕй, мӕ куы бамбарынц, цы зын у ахуыргӕнӕджы куыст, бирӕтӕ ацӕуынц скъолайы. Фӕлӕ дзы ахӕмтӕ дӕр баззайы, сӕ ныфс чи хӕссы, конкурсмӕ дӕр чи рацӕуы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, конкурс дӕр уымӕн у хорз, ӕмӕ ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ хъуамӕ бамбарой, уыцы куыст вазыгджын у ахуыргӕнӕджы куыст, ӕмӕ фылдӕр куыд уой, ахӕм ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ скъоламӕ чи бацӕуа. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз у. Ӕрыгон, демӕ. Ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ скъоламӕ кӕй цӕуынц, уый. Мӕнӕ программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ мӕ цӕст ӕрхӕцыд ахӕм информацийыл, ахӕм ӕрмӕгыл. Йӕ рӕстӕджы Ольга Васильева, ахуырады министр чи уыд, уый загъта, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ, дӕнцӕгӕн, 40 ахуыргӕнӕгӕй 19 сты пенси исджытӕ кӕнӕ та пенсийы кармӕ хӕстӕг чи у, ахӕмтӕ. Рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕджы кар у 52 азы. Республикӕйы дӕр, уый ӕмткӕй Уӕрӕсе, республикӕйы дӕр ахӕм уавӕр у, ӕви уӕддӕр афтӕ рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ ӕрыгондӕр сты махӕн нӕ ахуыргӕнджытӕ? Махӕн дӕр афтӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Иу фӕндзай азмӕ ввахс, нӕ? Мадинӕ, уӕнӕмттӕ мын гыццыл хицӕн кӕнынц, уымӕн ӕмӕ нӕм ӕртӕ Мадинӕ ис, ӕмӕ мын гыццыл фемхӕццӕ вӕййут, хатырӕй мын уӕд. Мадинӕ, дӕу та цӕмӕй афӕрсон, иугӕр уал азы скъолайы бакуыстай, конкурсы дӕр уыдтӕ, уӕд бар-ӕнӕбары адӕймаг йӕ цӕст ахӕссы, цы предметтӕй нӕ фаг кӕнынц ахуыргӕнджытӕ, уымӕ. Уый дӕр сусӕг нӕу. О, уӕлдӕр скъолатӕ фӕвӕййӕм, нӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕттӕ фӕвӕййӕм, фӕлӕ диплом чи райста, дӕсныйадыл чи сахуыр кодта, уыдонӕй се ппӕт скъоламӕ нӕ цӕуынц. Ӕмӕ ахӕй дӕр рауайы афтӕ, ӕмӕ кӕцыдӕр предметтӕй ахуыргӕнджытӕ фаг нӕй. Йе рдӕумӕ гӕсгӕ республикӕйы фылдӕр цавӕр ахуыргӕнджытӕ нӕ фаг кӕны? Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы нӕ фаг кӕны райдайӕн скъолайы ахуыргӕнджытӕ. Райдайӕн скъолайы ахуыргӕнджытӕ. Иннӕ ахуыргӕнджытӕ йӕ зӕгъӕм математикӕ. Математикӕ. Чи кӕцы рдыгӕй кусы, уый хуыздӕр зоны. Ста зӕгъин, естественно, математический цикл. Ӕртӕккӕ физикӕйы ахуыргӕнӕг, кӕнӕ химия, о, кӕнӕ математикӕйы ахуыргӕнӕг тынг ссарӕн у. Ӕмӕ ӕртӕккӕ дистанционон куыстмӕ рацыдысты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ бирӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр рынчынтӕ кӕнынц ӕртӕккӕ. Ӕмӕ университетмӕ дӕр бадзурӕм, пединститутмӕ дӕр бадзурӕм, ома уал нын студенттӕ искӕй ӕрбарвитут, ма уый дӕр нын не нтысы. Студенттӕ дӕр нӕ фӕнды скъоламӕ цӕуын, нӕ комынц. Кӕс-ма, нӕ комынц, зӕгъгӕ, ӕрдӕбон мызды кой скодтам. Ӕмӕ ныртӕккӕ уал чызджытӕ плазмӕйы режиссертӕ ӕвдисынц иу ӕрмӕг, ӕртӕккӕ йӕ се ппӕт дӕр телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр фендзысты. Уӕрӕсейы статистикӕйы бюро сарӕзта ӕрфарст, ӕмӕ куыд сбӕрӕг кодтой, мыздмӕ гӕсгӕ ис Уӕрӕсейы сӕйраг хай ӕмӕ регионты. Регионты хсӕн уӕртӕйӕ галиуырдыгӕй уынӕм, Республикӕ Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджыты мызд у ӕппӕтӕй фылдӕр, 35 221 сом. Ӕргомӕй уын ӕй зӕгъын, мӕхӕдӕг дӕр цалдӕр азы, цалдӕр, зӕгъгӕ, къорд азы бакуыстон скъолайы. Ме мгӕрттӕй дӕр, ме мбӕлттӕй дӕр бирӕтӕ уым кусынц. Ӕз ахӕм мызд нӕ зонын. Сымах та? Вӕййы. Бирӕ сахаттӕ кӕмӕй. Бирӕ сахаттӕ кӕмӕй вӕййы. Ӕрмӕстдӕр. Цыдӕриддӕр ӕмбӕлы уыцы ӕфтиӕгтӕ ахуыргӕнӕгӕн. Ӕмӕ ӕппӕт уыцы куыстытӕ куы кӕнай, уӕд дӕ кусгӕ боны дӕргъвӕтиндзинад цас рауайы? Хӕдзармӕ дӕр ма Ӕз ӕй зонын, хӕдзармӕ дӕр ма йӕ акӕнут, ӕхсӕвыгон дӕр ма фӕкусут, зонын ӕй, зонын. Ер мӕнӕ цы ахуыргӕнджытӕ нӕ фаг кӕны, нӕ уырыссагау дефицит, уымӕ дӕр куы ркӕсӕм, уӕд ӕртӕккӕ нын ӕй чызджытӕ равдисдзысты, ӕз уал уын ӕй афтӕ дзургӕ зӕгъдзынӕн. Ныртӕккӕ нӕ фаг кӕнынц скъолаты, ома ис 51% уӕгъд бынӕттӕ. Ӕмткӕй Уӕрӕсейы. Ирыстоны кой нӕ кӕны. Ӕмткӕй Уӕрӕсейы. Мӕнӕ сӕм ныртӕккӕ дӕр нӕхӕдӕг уынут, нӕ? 36% нӕ фаг кӕнынц иу ӕртӕ предметӕй, 10% нӕ фаг кӕнынц нымӕцтӕм гӕсгӕ предметтӕ, нӕ? Ӕмӕ сыл дарддӕр куы ркӕсӕм, дарддӕр сӕм куы ркӕсӕм, уӕд предметтӕм гӕсгӕ ӕртыккӕуынӕй зӕгъдзынӕн, цы нӕ фаг кӕны, уый. Фылдӕр сты биологийы ахуыргӕнджытӕ, физикӕ, хими, райдиан ахуырад, математикӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ. Фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ? О, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ нӕ фаг кӕны, фӕлӕууӕд иу минут. 39%. Мӕнӕ ныртӕккӕ дӕр уынӕм. Уӕртӕ уӕлейӕ дыккаг. 39% нӕ фаг кӕнынц фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ мӕ хъысмӕт цӕуыл у? Конкурс ахай дӕр ма ис, ӕмӕ чи кусы, уыдонӕн бузныг зӕгъын хъӕуы, разӕнгард кӕнын сӕ хъӕуы, ӕмӕ сын сӕ ныфсыл ныфс ӕфтаугӕйӕ, цӕмӕй дарддӕр алчидӕр ахуыргӕнджытӕй уарзон у, ӕмӕ цӕмӕй уыцы уарзондзинад дарддӕр цӕра. Фӕлӕ фидӕныл хъуыдыгӕнгӕйӕ, ӕнӕзӕгъгӕ дӕр нӕй, мӕ ныхас дӕр уымӕн расайдтон, уымӕ, иугӕр ахуыргӕнджытӕ нӕ фаг кӕны, уӕд иу афон ӕрцӕудзӕн, ӕмӕ сывӕллӕттимӕ чи куса, уый нӕй. Ӕмӕ уӕд конкурс кӕй хсӕн араздзыстӕм, Алла? Зын фарста ӕмӕ ахъуыдиаг. Зын фарст у. Ӕмӕ дӕумӕ цӕмӕ ныккомкоммӕ дӕн, уӕддӕр жюрийы онг дӕ. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ахуырады управленитимӕ, цавӕрдӕр кусджытимӕ ӕнгомдӕрӕй баст вӕййут. Ӕмӕ нӕ бауырндзӕн, ӕмӕ сымах ууыл нӕ ныхас кӕнут. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ алы ахуыргӕнӕгмӕ дӕр вӕййы йӕхи цӕстӕнгас, йӕхи хъуыдытӕ, уавӕр куыд аивӕн ис. Ӕрдӕбон ды загътай, ды цы предметтимӕ зонгӕ уыдтӕ, кӕм нӕ фаг кӕнын, зӕгъгӕ, уыдонӕй. Дӕумӕ гӕсгӕ цы аивын хъӕуы, цӕмӕй ӕрыгӕттӕ фылдӕр цӕуой? Йе ахуыргӕнӕджы куыст, зӕгъгӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзӕй лӕвӕрд дӕр уымӕ нал уыдзӕн, зӕгъгӕ, уый дӕр нӕ уырны. Ау, Ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр нӕ фаг кӕнынц. Нӕ фаг кӕнынц, фӕлӕ бынтон мӕмӕ гӕсгӕ нӕ фесӕфдзысты. Афтӕ нӕ уыдзӕн, ӕмӕ нал сты, зӕгъгӕ, фӕлӕ бирӕ предметтӕй фаг нӕ кӕндзысты. Цӕмӕ гӕсгӕ ма иу бон дӕр специалисттимӕ ныхас кодтон ӕмӕ йе зӕгъӕм, йӕ зондахаст фылдӕр математикӕмӕ, нырыккон технологитӕм здӕхт кӕмӕн у, естественно-математический цикл кӕй загътат, уыдон кӕд уыцы фӕндагыл ацӕуынц, уӕд скъолайы кусын зын у, зӕгъгӕ, фылдӕр свӕййынц программисттӕ, информатизацийы кусджытӕ, ома гыццыл техникӕмӕ се ргом аздахынц. Ӕмӕ уӕд цы сывӕллӕттӕ хъомыл кӕндзысты, уыдонӕн та чи амондзӕн математикӕ? Адоны сахуыр кодтам. Уыдонӕн та чи? Ӕмӕ рахӕцӕнтӕ цы сты математикӕ, ӕвзаг ӕмӕ кӕсын. Куыд уӕм кӕсы, чызджытӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕ сагъӕсы бафтыдтон, фӕлӕ уӕ хъуыдытӕ базонын фӕнды. Мадинӕ, ды куыд хъуыды кӕныс Дзӕрӕхохты? Ӕртӕ Мадинӕйы стут, мӕ иумӕ фӕбӕрӕг кодтон. Ӕз куыд хъуыды кӕнын? Ӕз хъуыды кӕнын афтӕ, цӕгӕйдӕр ахуыргӕнӕгӕн йӕ кад никуы фесӕфдзӕн. Ӕртӕккӕ арӕх фехъусӕм мах ахуыргӕнӕджы кад нӕй, зӕгъгӕ. Фӕлӕ лӕмбынӕг куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд ахуыргӕнӕджы кад ис. Ӕз хъуыды кӕнын афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ ныййарджытӕ куыд фӕзӕгъынц, сывӕллӕтты ӕргом иу гыццыл ӕгас чиныгмӕ куы здӕхид, уӕд сывӕллон уаид гыццыл ӕндӕрхуызон. Хъыгагӕн, мӕхӕдӕг ӕй уынын, хабар телефонты хабар куыд у, уый. Ӕмӕ сывӕллон сӕ фылдӕр афтӕ дӕр вӕййы, куы сысты, ӕмӕ ӕрмӕг, ӕрмӕг ын куы бамбарын кӕнай, уӕддӕр минуты фӕстӕ йӕ нал фӕхъуыды кӕны. Уый у тынг зын хабар махӕн, мӕ мын хъыг дӕр вӕййы. Ныууадзын фӕхъӕуы уыцы сывӕллоны, ныууадзӕм, фӕкусӕм йемӕ. Ӕмӕ уый фылдӕр кӕмӕй аразгӕ у, ахуыргӕнӕгӕй ӕви хӕдзарӕй дӕр? Куыд аивӕн Куыд у зӕгъон, йе хӕдзарӕй дӕр аразгӕ куыд уыдзӕн, уыцы ныййарӕг йӕ сывӕллоны хӕдзарӕй куы рарвита, уӕд йӕ зӕрдӕ хсайы. Йӕ зӕрдӕ хсайы, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг зӕгъӕм ӕй афтӕ хорз нӕу, ӕмӕ мӕнӕ мӕ сывӕллон цы фӕуыдзӕн, зӕгъгӕ, хъуамӕ йемӕ уа бастдзинад. О, хъуамӕ уа йемӕ баст. Ахуыргӕнӕг дӕр ныййарӕгимӕ у баст, уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ ныййарӕг иу зонд куы нӕ уой, уӕд сывӕллон сывӕллон Ӕмӕ куыд бауарзын кӕнын хъӕуы чиныг та? Чиныг куыд бауарзын кӕнын хъӕуы ӕртӕккӕ тынг зын зӕгъӕн у. Цӕимӕ йӕ абарон, уый дӕр мын ис. Ӕз мӕ ӕнкъарӕнтӕ хъуыды кӕнын, нырма телефонты хабар куы нӕма уыди, уӕд. Ӕмӕ йӕ ныр сывӕллӕттӕн куы фӕдзурын, ӕхсӕв дӕр нӕ-иу нӕ мад нӕ мад нӕ уагъта, хыл кӕнын-иу райдыдта. О, нӕ, хыл кӕнын-иу райдыдта, мах-иу райстам чингуытӕ, ӕмӕ-иу чингуытӕ кастыстӕм, ӕмӕ-иу нӕм хыл кодтой, ӕмӕ-иу хъӕццул бындӕр бабыр, ӕмӕ-иу афтӕмӕй дӕр кӕс. Фӕлӕ ныр уыцы сывӕллӕттӕн уыцы хабар куы фӕдзурӕм, уӕд ныл худгӕ фӕкӕнынц. Нӕ сӕ уырны. Нӕ сӕ уырны. Гъердӕм ӕхсӕвыгон чингуытӕ куы кӕсин, зӕгъгӕ, ой, сӕ ныхас вӕййы. Мысафыр ӕхсӕвыгон телефонмӕ нӕ кӕсыс, уӕд дзы цы уӕлдай, фӕлтау чиныгмӕ кӕс. Куыд сахуыр кӕнӕм сывӕллоны чиныгыл, уый у тынг зын фарста. Чи зоны мӕ ууыл хъӕуы хорз ахъуыды кӕнын, уымӕн ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ махӕн сты нӕ фидӕн, нӕ бындур. Ӕмӕ ӕз дӕр тӕккӕ сымахимӕ уымӕн дзурын, уымӕн ӕмӕ уый дӕр нӕма уырндзӕн, стӕй йӕ зонын, сымах уӕхи хсӕн дӕр ныхас кӕндзыстут, стӕй фӕстӕ жюрийы уӕнгтимӕ дӕр ныхас кӕндзыстут, стӕй уӕ хъуыдытӕ дӕр ӕмткӕй дзурдзыстут. Ӕмӕ миййаг ахуыргӕнджытӕ иумӕйагӕй иу зондыл хӕст куы уой ӕмӕ куы зӕгъой, мӕнӕ ма йӕ ацы хъуыддаг аивӕм, зӕгъгӕ, уӕд нӕ аивдзӕн, уый дӕр мӕ нӕ уырндзӕн. Стӕй ма иу уый та ныййарджыты ныхӕсты фӕдыл дзурын. Мӕнӕ ахуырады ног системӕмӕ куы раивтам, растдӕр зӕгъгӕй та фӕлварӕнтӕ нал дӕттӕм, фӕлӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уӕд ныййарджытӕй бирӕтӕ уый фӕхъуыды кодтой, сывӕллӕттӕ дзурын, кӕсын ӕмӕ хъуыды кӕнын ахуыр нал сты. Нал сты. Раст. Раст. Ӕмӕ кӕд миййаг уыцы системӕйы исты аивын хъӕуы, цӕмӕй та мӕнӕ ныртӕккӕ ахуырмӕ чи бацыди, уыцы сывӕллӕтты фӕлтӕр сахуыр уой дзурын. Ныртӕккӕ сӕм куы хъусай, уӕд а, о, нӕ, ӕрмӕстдӕр цыдӕр цыбыр ныхӕстӕ. Мах та дзурын ахуыр кодтой. Раст. Дзурын. Ӕз ма иу дӕр хъуыды кӕнын, мах-иу нӕ ахуыргӕнӕг литературӕйы дӕр, ирон литературӕйы дӕр, историйӕ дӕр ма суанг адих кодтой. Хӕдӕгай химийӕ дӕр нӕ дих кодтой. Ӕмӕ сымахмӕ мын ахӕм цӕстӕнгас ис, сымахмӕ та мын ахӕм. Хыл ма кӕнут, фӕлӕ уӕ кӕрӕдзийӕн бамбарын кӕнут, ды раст цӕмӕй дӕ, ды та раст цӕмӕй дӕ. Ӕмӕ адӕймаг ныхӕстӕ дӕр ссары, ӕмӕ йӕ зонд дӕр бамбарын кӕны. Мӕ ныхас мӕхимӕ райстон. Цӕмӕй уа ма афӕрсон, ныртӕккӕ та ногӕй ракурдзынӕн режиссерты, цӕмӕй нын равдисой ӕппӕтуӕрӕсеон ӕрфарст ахуыргӕнджыты хсӕн. Цӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр тӕккӕ зӕгъдзынӕн. Цӕмӕй ахуыргӕнӕг ӕххӕстӕй куса, цӕмӕй йӕ куысты афтӕ аныгъуыла, уырыссагау ӕй зӕгъӕм, ӕмӕ ӕппӕт сусӕгдзинӕдтыл ахуыр кӕна, ӕрдӕбон дӕр дӕ афарстон, дӕ рӕстӕг цас вӕййы, нӕ дӕ кусгӕ бон. Уымӕн бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Ныртӕккӕ та ахуыргӕнджытыл бирӕ цыдӕр уӕлӕмхасӕн куыстытӕ сфидар кодтой, ӕмӕ сӕм мӕнӕ ныртӕккӕ куы кӕсӕм, уӕд ахуыргӕнджыты бафарстой, цы сӕ хъыгдары, зӕгъгӕ, сӕ куысты. Ӕмӕ уын сӕ цыбырӕй мӕнӕ ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Йе рзӕгъӕм журналтӕ къухӕй фыссын, ууыл бирӕ рӕстӕг хардзгонд ӕрцӕуыны ӕмӕ ахуырдзауты картӕтӕ, ӕхцатӕ кӕй ӕмбырд кӕнынц, ерманы хӕрӕндӕттӕ сывӕллӕттӕн кӕй бахӕрын кӕнӕм, уыдӕттӕ. Фыццаг къласмӕ чи бацӕуы, уыдоны номхыгъдтӕ саразын, уый мӕхӕдӕг дӕр арӕзтон, уый иттӕг зын у. Алыхуызон мадзӕлттӕм цӕттӕгӕнгӕйӕ бирӕ гӕххӕттытӕ фыссын. Бирӕ-бирӕ цыдӕртӕ дзы ис, ӕмӕ проценттӕм фыст гӕсгӕ дӕр сты, фӕлӕ стӕй вӕййы афтӕ, ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, муниципалитет кӕнӕ республикӕйы ӕмвӕзадыл кӕнӕ ӕндӕр исты мадзал арӕзт цӕуы, уӕд ӕппӕт цӕттӕгӕнӕн куыст, суанг ма ӕппӕтуӕрӕсейон ӕрфарст дӕр, ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ ӕрӕнцайынц ахуыргӕнджытыл. Ӕмӕ ӕрмӕст фыццагкъласонтыл ӕрзилынӕн цас хъӕуы, уый не ппӕт дӕр хорз зонӕм. Ӕмӕ та ногӕй сымах афӕрсон Мӕдинӕ, Мӕдинӕ, Мӕдинӕ ӕмӕ Алла. Йер зӕгъӕм, сымах, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ цыбырӕй, сымах цы аивын фӕнды, цы айсиккой уӕ куыстӕй, цӕмӕй уын фылдӕр рӕстӕг уа уӕхи куыстыл кусын, педагогикӕйыл. Мӕдинӕ. Дзӕрӕхохты. Раст уын куы зӕгъон, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕн ницы айсин. Махӕн нӕ куыст афтӕ конд у, нӕ скъолайы хӕрзлӕууӕг Бититы Эльвирӕ чи у, уый йӕ ахуыргӕнджытыл Ну, я Ома, ӕппӕт ацы старается хъуыддӕгтӕ она дӕр хорз сты, нӕ? О, ну, куыд уын Зонын зӕгъон, сӕ хъӕуы. алцӕмӕй дӕр гыццылгай. Афтӕ нӕ зӕгъы, мӕнӕ бынтондӕр мацы кус, зӕгъгӕ, фӕлӕ алцӕмӕй дӕр гыццылгай, уымӕн мӕ ӕмбары ахуыргӕнӕгӕн, мӕнӕ цыдӕриддӕр нӕ кӕнын хъӕуы, уыдон ахуыргӕнӕгӕн пайда уыдзысты. Ӕнӕ уыдонӕй махӕн гӕнӕн нӕй. Зын нын у, о, рӕстӕг дӕр нын нӕ вӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ фарсмӕ балӕууы мӕ гыццылгай-гыццылгай, кӕцы дзы у ахсджиагдӕр, хой нын фӕамоны, мӕнӕ хай скӕнут, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куыд иу дзы куы айсӕм, уӕд бынтон афтӕ дӕр раст нӕ уыдзӕн, нӕ? Уый дӕр бынтон раст нӕ уыдзӕн. Ӕз ӕй зонын, ӕртӕккӕ мемӕ разы нӕ уыдзысты бирӕ ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ лӕмбынӕг куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд ӕцӕгӕй дӕр афтӕ у. Стӕй ма дын дӕ хъуыды кӕд раст бамбӕрстон, Мадинӕ, кӕд мемӕ сразы уыдзынӕ, уӕд афтӕ хӕдзар-хӕдзар зилгӕйӕ сывӕллӕттӕн кӕм фыццагкъласонтӕ, кӕм ӕрфарст аразгӕйӕ, семӕ хуыздӕр базонгӕ вӕййыс, нӕ? Базонгӕ вӕййӕм, уӕддӕр сывӕллӕттимӕ уыны куыст ӕмӕ сывӕллӕтты куыстмӕ цы хауы, уый ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ ахуыргӕнӕг кӕна. Иуӕй та вӕййы афтӕ, мӕ номы дӕр фӕрӕдийынц, мыггаджы дӕр фӕрӕдийынц, мӕ уымӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн ахуыргонд адӕймаг хъӕуы. Ӕмӕ ныл уыйбӕрц ӕууӕндынц, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хицауад ӕмӕ уыцы куысты хуыздӕр ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнӕгмӕ хауы, ахуыргӕнӕгӕй хъуамӕ кӕна. Стӕй ма мӕ зӕрдӕ ӕлхӕндзынӕн иу хъуыддагӕй. Ахуыргӕнӕгӕн цыфӕнды хъуыддаг куы бабар кӕнай, уӕддӕр ӕй скӕндзӕн иттӕг хорз, ӕмӕ йыл гуырысхо кӕнын нӕ хъӕудзӕн. Уый дӕр ма дзы ис, ӕмӕ кӕд миййаг ууыл уыцы уаргъ сымахыл хауы. Алаирды та ӕрдӕбон системӕйы кой дӕр гыццыл райдыдтам кӕнын, ӕмӕ дӕумӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн цавӕрдӕр рафиппаинӕгтӕ ис. Ирон хъусынмӕ алкӕимӕ дӕр разы дӕн ирон ныхӕстыл. Ӕз дӕр мӕнӕ кӕсын ацы схемӕмӕ дӕр. Иуылдӕр хъӕугӕ куыстытӕ сты. Ӕмӕ нӕ куыст уыдонимӕ баст у, ӕмӕ нӕ кӕнгӕ дӕр ӕй нӕй, уӕддӕр. Фыццагӕн раст зӕгъыс, ахуыргӕнӕг ӕвӕццӕгӕн йӕхи мидӕг ахӕм у бӕрнон у ӕмӕ йын уымӕн дӕттынц уыцы куыстытӕ. Ир гӕнӕн куы вӕййы хуыздӕрмӕ аивын исты куыст, уӕд нӕ сӕрмӕ чи лӕууы, уыдон дӕр ууыл хъуыды кӕнынц ӕмӕ уый ну, не ппӕты куыст у, уӕддӕр нӕ. Ир адонӕй уже уӕлейы кӕй заполнение рукописных журналов Ер уыцы куыстӕй нӕ уже сӕрибар кодтой, согъд нӕ кодтой. Уымӕн мӕ иуылдӕр стӕм Ӕмӕ йӕ фӕбӕрӕг кӕндзынӕн, ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ ацы азы конд нӕ уыдысты. Иу дыууӕ азы сыл цӕуы. Уыди, дӕр тыхстыстӕм ацы куыстӕй. Уымӕн мӕртӕккӕ электронон журналтӕ сты ӕмӕ гӕххӕтты журналтӕ нал сты скъолаты. Уымӕй дӕр, уымӕй сӕрибар сты ахуыргӕнджытӕ. Ер иннӕ куыстытӕ ер куыд Ома алцӕмӕн дӕр разы дӕ уӕддӕр, нӕ? Гӕнӕн нӕй, нӕ куыст ахӕм у. Мӕ зонын. Ногӕй та уын зӕрдӕлхӕнӕн ныхас зӕгъдзынӕн, коммӕгӕсдӕр стут. Ӕвӕццӕгӕн о. Коммӕгӕс. Кӕнинаг сты мӕ сӕ кӕнынц ахуыргӕнджытӕ. Мадинӕ, ер райдыдтат архайӕн конкурсы, цалдӕр ӕвзарӕн къӕпхӕны дӕр ацыдис. Ӕмӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ерысдзаутӕ ерысдзаутӕ не сты, фӕлӕ иу бинонтау лымӕн. Ӕмӕ дӕхицӕн дӕр ӕмӕ ӕмерысгӕнджытӕн дӕ цӕст цы зӕгъы? Ер, куыд зӕгъон, не ппӕт дӕр иумӕ архайӕм, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзимӕ дӕр кӕсӕм, кӕрӕдзийыл дӕр цӕуылдӕр ахуыр кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн. Алкӕмӕн дӕр мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ не ппӕт дӕр ныридӕгӕн дӕр уӕлахиздзаутӕ стӕм. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ алчидӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕхиуыл фӕуӕлахиз и, нӕ? Ӕмӕ рацыди конкурсмӕ. Алкӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бафӕндыди ацы конкурсы архайын. Фӕлӕ уыдон сразӕнгард сты, рацыдысты ӕмӕ алчидӕр, ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕхи равдисдзӕн. Ома, ӕртӕккӕ афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр нӕ цӕст уарзы рамбулын, уӕд ӕргом ныхас уыдзӕн. Ӕмӕ ма ахӕм цӕстуарзон кӕй стут, цал хорз миниуджы уӕм рабӕрӕг кодтам абон, уый тыххӕй нын уӕлдай бузныг. Бузныг, сывӕллӕтты уӕ базырты бын кӕй бакодтат ӕмӕ сын ӕнусон зонындзинӕдтӕ кӕй амонут, уӕ зӕрдӕйы хъарм сын кӕй не вгъау кӕнут ӕмӕ сӕм мӕнӕ хи мадӕлтау кӕй кӕсут, уый тыххӕй. Бузныг. Ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕ къухы ӕфтӕд. Бузныг. Ныр та дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм, сывӕллӕттимӕ чи кусы, уыдонимӕ. Иугӕр сывӕллӕттӕ нӕ фидӕн сты, уӕд сын цавӕр уыдзӕн, уый та абонӕй аразгӕ у. Цӕмӕй сӕ зӕрдӕты уарзондзинад уа, сӕ хъуыдытӕ сыгъдӕг, раст ӕмӕ рӕсугъд, уый зӕрдиагӕй бакусынц бирӕ адӕм. Фӕлӕ сыл къаддӕр нӕ фӕбӕрӕг вӕййы, сывӕллӕттӕ цы уынынц ӕмӕ цы кӕсынц, уый. Бӕстондӕрӕй мӕ ӕрныхас кӕнын фӕнды, сывӕллӕттӕн цы чингуытӕ фыссынц ӕмӕ рауадзынц, уыдоныл. Ӕппӕты цымыдисагдӕр та мӕм кӕсы сывӕллӕттӕн уагъд литературӕимӕ баст уавӕр. Не студимӕ та ӕрбахуыдтам, сывӕллӕттимӕ ӕнгомӕй чи кусы, сӕ цард семӕ чи сбаста, ӕмӕ сын ӕрдӕбон куыд загътон, рӕсугъд, раст ӕмӕ амондджын фӕндаг чи амоны, уыцы адӕм. Фыццаджыдӕр уал кӕронӕй ӕрбадти Дзыгойты Артур, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы фӕсивӕдон парламенты уӕнг, Дзыгойты Маринӕ, фыссӕг, Дзанайты Иринӕ, рауагъдад Ир-ы редактор ӕмӕ Сӕлбиты Дианӕ, сывӕллӕтты журнал Ногдзау-ы сӕйраг редактор. Алы боны гас нӕм цӕуӕд ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у уӕ фенын. Фыццаджыдӕр уӕхи тыххӕй, ахӕм хорз адӕм кӕй стут, иннӕмӕй та уӕ цард ӕмӕ уӕ куыст ныртӕккӕ баст у сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ ма иумӕ ӕхсызгондӕр цы вӕййы, нӕ? Хӕрзӕрӕджы мӕнӕ уал лӕппуйы райдайон, ӕвӕццӕгӕн, Хӕрзӕрӕджы уӕ парламент сарӕзта акци. Ӕмӕ сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн балӕвар кодтат чингуытӕ. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй сӕхӕдӕг ракуырдтой уыцы лӕвар. Фӕлӕ сыл сымах дӕр дыууӕ ницуал загътат, сразы стут. Сразы стӕм. Уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, цӕмӕй? Ирӕй дын куыд ӕрбамбарын кӕнын? Кӕд миййаг дӕхӕдӕг дӕр чингуытӕ уарзыс ӕмӕ дӕ карӕнтӕ уый Уарзын, фӕлӕ Чиныг уый зонды суадон у. Ӕмӕ алы сывӕллон дӕр хъуамӕ кӕса чиныг. Ирон чингуытӕ. Уырыссагау дӕр, иронау дӕр, цыфӕнды дӕр куы уа. Уымӕн ӕмӕ чиныг уый у зонд. Зонды къӕбиц. Ӕрыгон уӕвгӕйӕ хорз дзурыны, фӕлӕ иугӕр ӕппӕты фыццаг загътай ирон чиныг. Ӕз дӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй ирон ӕвзагыл фыст, мадӕлон ӕвзагыл фыст литературӕ. Ӕмӕ уыцы литературӕйы хай цы уавӕр ис, уый та, ӕвӕццӕгӕн, Иринӕ ӕмӕ Дианӕйы хуыздӕр ничи зоны. Дианӕ, ды ныр къорд азы сывӕллӕттӕн амоныс ӕмӕ сын уарзын кӕныс ирон поэзи, ирон прозӕ. Цымыдисаг сӕм кӕсы? Жанна, бузныг, тынг стыр аргъ мын скодтай. Амоныс мӕ уарзын кӕныс. Мӕ зӕрдӕ дарын, уый цӕгдӕр афтӕ кӕй у, ууыл. Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй уый цӕгдӕр афтӕ уа, уарзой йӕ, зӕрдиагӕй йӕ кӕсой. О, ныр ӕртӕ азы ӕз кусын Хуссар дӕр мӕ Цӕгат дӕр иунӕг сывӕллӕтты журнал Ногдзау-ы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъыгагӕн, иу журнал кӕй у, уый. Хъыгагӕн, хъыгагӕн дӕр цӕмӕ, ну, хуыздӕр уаид, фылдӕр журналтӕ нӕм куы уаид, уӕд сывӕллӕттӕн цас фылдӕр фыст ӕрцӕуа, уыйбӕрц хуыздӕр уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ абон сывӕллонӕн чиныг дӕр ӕмӕ журнал дӕр йе мбӕлттӕ куы нӕ уой, уӕд йӕхицӕн ӕндӕр ӕмбӕлттӕ агурдзӕни. Ӕмӕ уыцы ӕндӕр ӕмбӕлттӕ та уыдзысты абон нырыккон сывӕллон бирӕ цы уарзы, уыцы гаджеттӕ, нӕ планшеттӕ, телефонтӕ. Ӕмӕ, хъыгагӕн, уый бирӕ ныййарӕг не мбары. Ӕмӕ уыцы фарстатӕ, нӕ, ома, нал нӕ хъӕуы мах журнал, нал нӕ хъӕуы мах чиныг, махӕн искӕцӕй бакӕсӕм, уый. Фӕлӕ дзы цӕмӕ кӕсы мӕ дзы цы кӕсы, уый та цӕмӕдӕр гӕсгӕ дыккаг бынаты баззайы ӕмӕ йӕм лӕмбынӕг цӕстӕй не ркӕсынц. О, мах абон архайӕм зӕрдиагӕй, уый ӕрмӕст ӕз абон ам сдӕн, фӕлӕ редакци, ӕнӕхъӕн редакци дӕр ногдзау, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зонгӕ кӕной прозӕ ӕмӕ поэзимӕ, ирон прозӕ ӕмӕ поэзимӕ. Уӕдӕ фӕрсон, ныртӕккӕ ис автортӕ чи фыссы. Сывӕллонӕн сывӕллӕтты литературӕ хицӕн кӕны Иринӕ, нӕ? Ӕмӕ уымӕн ӕмбаргӕ, зыбыты хуымӕтӕг ӕвзагӕй фыссын хъӕуы. Ӕмӕ нӕм сты, фаг сты. Сывӕллон йӕхи карӕн цы ныффысса, уымӕй ӕнцондӕр ницы бамбардзӕни. Ӕмӕ абон мах. Ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, ӕмӕ ногдзау уыдзӕн уыцы бынат, ӕрыгон автортӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕм скӕндзысты, фӕлӕ ма уыимӕ йӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕмӕн у, уыцы авторты дӕр кӕм бакӕсдзысты, цӕмӕй йӕ уыной, кӕм къуылымпы кӕнынц, кӕм сӕ хъӕуы хиуыл акусын. О, уый ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн нӕ редакцийы нӕ налхъуыт налмас Дзасохты Музафер ӕркӕсы ӕрыгӕтты ӕрмӕгмӕ, кӕмдӕр сӕ адзӕбӕх кӕны, кӕмдӕр сын сӕ йӕхи фиппаинӕгтӕ фӕзӕгъы ӕмӕ сӕ афтӕ цардмӕ рауадзӕм. Ер мӕнӕ Жаннӕ дӕ фарстайыл дын дзуапп куы дӕттон, ома ис нӕм ӕрыгон автортӕ ӕви нӕй, цалынмӕ ӕз ногдзау кусын нӕма райдыдтон, уӕдмӕ ӕз дӕр ӕрмӕстдӕр уый хъуыстон. Нӕй нӕм автортӕ, нӕй нӕм чи фысса, ахӕм фӕсивӕд нӕм нӕй, кӕсгӕ дӕр нал кӕнынц, дзургӕ дӕр нал кӕнынц. Уый уӕ макуы бауырнӕд. Мӕн мӕхи дӕр нӕ уырныдта, Цалынмӕ ногдзау алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ конкурстӕ кӕнын райдыдтам, уӕдмӕ. Ер ӕрӕджы нӕм ацыд, зӕгъӕм, конкурс «Ногдзаутӕ», кӕцыйӕн йӕ сӕйраг домӕн уыд, цӕмӕй сывӕллон йӕхӕдӕг йӕ ӕрмӕг ныффысса ӕмӕ нӕм ӕй ӕрбарвита алыхуызон номинациты, аст номинаци нӕм уыд, уым уыд аргъау дӕр, радзырд дӕр, эссе дӕр, ӕмдзӕвгӕ дӕр. Ӕмӕ нӕм 200 куыстӕй фылдӕр уыд. Хуссарӕй дӕр ӕмӕ Цӕгатӕй дӕр нӕм иуӕйбӕрц иронау ӕрбарвыстой сывӕллӕттӕ. Ома сӕйрагдӕр, цӕмӕй рабӕрӕг уа сӕ курдиат, уый тыххӕй сӕ разӕнгард кӕнын хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дӕ фарстайӕн дзуапп ис нӕм, ис нӕм. Кӕсгӕ сӕ чи кӕна, уыдон дӕр нӕм сты, сты Ӕмӕ дӕ афӕрсон, кӕцы кары сты фылдӕр? Скъоладзаутӕ? Астӕуккаг кары, скъолайы астӕуккаг кары ахуырдзаутӕ. Уыдон зӕрдиагдӕрӕй бацархайынц. Ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ кӕстӕр кары сывӕллӕттӕ ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын, ӕмӕ куыд хистӕр кӕны сывӕллон, афтӕ тынгдӕр ӕфсӕрмы фӕкӕны. Кармӕ гӕсгӕ дӕ хуымӕтӕджы нӕ фарстон, ӕртӕккӕ мӕмӕ гӕсгӕ Иринӕ дӕр мемӕ сразы уыдзӕн. Фысджыты цӕдисмӕ ӕмӕ ӕмткӕй сфӕлдыстадон архайджытӕм куы кӕсой, куы кӕсӕм, уӕд куыддӕр рауад афтӕ, ӕмӕ сты кӕнӕ карджын, Кӕнӕ та нырма мӕнӕ ӕрыгон, нырма ныр чи фӕлвары йӕхи, Марина, ды дӕр ӕрыгӕттӕм хауыс. Астӕуккаг кары фысджытӕ, поэттӕ, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн не сты. Бирӕ не сты. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ уыцы хъуыддаг баййафын хъӕуы ӕмӕ уӕд цы нӕ бантысти, уый ныртӕккӕ ӕнтыстджынӕй. Ӕмӕ мӕнӕ дӕ размӕ цас рӕсугъддзинӕдтӕ ӕвӕрд ис, уымӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ сты. Ӕви уӕддӕр раздӕры фысджытӕ поэттӕ сты? О, бузныг, ӕгайтма ирон чиныгыл уӕддӕр ауды исчи ауды ӕмӕ размӕ кӕны. Стӕй тынг раст загътай ӕрдӕбон, сывӕллӕттӕн у ӕппӕтӕй зындӕр фыссӕн у сывӕллӕттӕн. Уымӕн ӕмӕ хъуамӕ автор сывӕллӕтты тынг бирӕ уарза, стӕй йӕ миддуне зона, йӕ миддуне йын ӕмбара ӕмӕ ӕнцон ӕмбарӕн ӕвзагӕй фысса. Раздӕры кары сывӕллӕттӕн фылдӕр чи фыста, уыдонӕй бирӕ нал и, хъыгагӕн. Тынг бирӕ зындгонд поэттӕ ӕмӕ фысджытӕ уыдис, уыдонимӕ Цӕрукъаты Валодя, Чеджемты Геуӕр, Хъауыраты Дауыр. Гъер-ма абон чи фыссы, ӕрыгӕттӕ, раст зӕгъыс, ӕрыгон фӕлтӕр, йӕ зӕгъӕм, ома сывӕллӕттӕн чи фысса, ӕрыгон фӕлтӕр. не здахынц, нӕ? Ӕмӕ иугӕр ууыл ныхас кӕнын райдыдтам, уӕд мӕнӕ кӕстӕр, кӕстӕрты минӕвары дӕр афӕрсон. Ӕмбарын ӕй, ды уарзыс ирон литературӕ, уый бамбӕрстон. Фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, афтӕ дӕ карӕнтыл, де мбӕлттыл, дӕуӕй кӕстӕр чи у, уыдоныл дӕ цӕст куы ахӕссыс, уӕд уыдон та фылдӕр цы кӕсынц? Ӕргомӕй. Ирон литературӕ? Уӕдӕ, ирон литературӕ. Тӕхуды дӕм кӕнын, уымӕн ӕмӕ дӕ алыварс ахӕмтӕ сты. Маринӕ, ды та цы зӕгъдзынӕ? Разы дӕ уыимӕ? Ӕви фылдӕр мӕнӕ нырыккон хуызы конд комикстӕм, цавӕрдӕр рӕсугъд нывтӕ кӕм ис, ахӕм чингуытӕм бӕллынц? Артур, Артурӕн ис ахӕм ӕмбӕлттӕ, йӕ алфӕмблай ис ахӕм адӕм, ӕгайтма ирон чингуытӕ кӕсынц нӕ, фӕлӕ ӕз дӕр кӕсын. Ӕмӕ мӕ алфӕмблай дӕр алыхуызӕн адӕм ис, алыхуызӕн адӕм уарзын. Адӕм иууылдӕр сты хорз, уӕлдайдӕр та Ирыстоны цӕрӕм, диссаджы хорз адӕм нын цӕры Ирыстоны. Ӕмӕ кӕсын мӕ телефонты, интернетты. Фылдӕр бадынц уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый алчидӕр зоны. Ома уӕддӕр раст уыдзынӕн, куы зӕгъон, адих сты, нӕ? Иутӕ уарзынц иронау фыст, ӕмӕ мӕ уыйбӕрц нӕ хъӕуы йӕ аивдзинад дӕр, нӕ, ома цавӕрдӕр рӕсугъд нывтӕ. Иннӕтӕн та мӕнӕ цыдӕр рӕсугъддзинады фӕдыл. Уӕдӕ. Европӕйаг хуызы конд, нӕ? Ныр ахӕм заман у, мӕ иууылдӕр Европӕмӕ лидзынц, тагъд кӕнынц, фӕзмынынц. Ӕмӕ афтӕмӕй нӕхи гагатӕ Ӕмӕ афтӕмӕй уӕдӕ ирон ӕгъдау, ирон уӕздандзинад, ирон ӕвзаг фыццаджыдӕр уӕдӕ сӕфтмӕ цӕмӕ цӕуы. Ирина ӕмӕ Диана, фарст ма сымахмӕ. Хӕрзӕрӕджы Инстаграммы, ногӕй та Инстаграм, интернет, бакастӕн ахӕм ӕрмӕг, зӕгъгӕ, хуыздӕр аргъау ныффыссыны конкурсы чи рамбылдта, уыдонӕн сӕ мыхуыры рауагътой. Ӕмӕ гӕсгӕ сымах уыдыстут. О, фӕлӕ автортӕй кӕнӕ се мбӕлттӕй иу афтӕ зӕгъы, ома, ерма сын рӕсугъд нывтӕ куы уаид. Бӕргӕ. Ома, уый дӕр та иу ахъуыдиаг фарста, нӕ, йӕ рӕстӕджы хъусдард кӕмӕ не рцыди, уый. Ӕмӕ мӕхи ацахстон ахӕм хъуыдыйыл. Цас ӕмӕ цас аивадон скъолатӕ нӕм ис, нӕ? Ӕрыгон нывгӕнджытӕ, Ерман ӕрыгон поэтты кой дӕр скодтам. Цӕуылнӕ ис баныхас кӕнӕн, зӕгъӕм, дӕнцӕгӕн, баныхас кӕнӕн семӕ ӕмӕ, ды куыд загътай, сывӕллон сывӕллоны хуыздӕр ӕмбары. Ӕмӕ йын уый скӕндзӕн йӕхи кармӕ гӕсгӕ нывтӕ, ӕмӕ сӕ уый дӕр бамбардзӕн. Уый иу фӕндон. Иннӕ фӕндон мын фӕсивӕдон парламентӕй дӕр кӕддӕр фехъуыстон. Кӕмӕдӕр уыдис фӕндон ӕмӕ Нарты кадджытӕм гӕсгӕ скӕнын, йе иронау раст куыд уыдзӕн, нӕ зонын, раскраскӕтӕ. Ома сын сӕ фӕлгонц сныв кӕн, фӕлӕ йӕ ахорӕнтӕй сывӕллон йӕхӕдӕг кӕндзӕн. Кӕм сты? Мӕхи се ппӕтӕй зондджындӕр нӕ хонын, фӕлӕ уыцы хъуыды никӕм ӕрцыди. Йе сымахӕн нывтӕ чи кӕны? Хъуыды иу у Жаннӕ, хъуыды бӕллӕхы мидӕг. Йӕ сӕххӕст кӕнын. Фӕлӕ йӕ сӕххӕст кӕнын та тынг зын у. Ӕмӕ зын Уымӕн цӕмӕй? ӕмӕ ӕз тынг рагӕй кусын рауагъдады, ӕмӕ ӕппӕты зынаргъдӕр, ӕппӕты зынаргъдӕр Саив кӕнын, нӕ? Саив кӕнын, аив кӕнын иу, стӕй у тынг зынаргъ нывгӕнджыты куыст. Тынг зынаргъ. Ӕмӕ махӕн та нӕ уавӕр уый нӕ амоны. Хъыгагӕн, рауагъдады уавӕр уый нӕ амоны. Ӕмбарын. Гӕххӕтт дӕр хъуамӕ рӕсугъд гӕххӕттыл уа, зынаргъ гӕххӕттыл хъуамӕ уа, цӕмӕй нывтӕ дӕр рӕсугъдӕй разыной, уый тыххӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй къуылымпы кӕнӕм мах ӕмӕ раздӕр нӕ уавӕр гыццыл хуыздӕр уыдис, чингуытӕ дӕр фылдӕр уагътам. Абон цӕмӕй раппӕлӕм, хъыгагӕн, уый нын нӕй. Иу гыццыл нӕм хъусдард куы уаид хицауады рдыгӕй, иу гыццыл ӕхцайы фӕрӕзтӕ, ӕндӕр куыстхъом стӕм, фӕлтӕрддзинад нӕм ис иронау дӕр, уырыссагау дӕр, дыгуронау дӕр. Никӕй аздахӕм, кӕйдӕр Ома, иугӕр ныртӕккӕ кӕд бирӕ дзурӕм ирондзинадыл, дзургӕ бирӕ кӕнӕм, хъуыддагӕй та Хъыгагӕн. Мӕнӕ дӕм кӕсын ӕмӕ дӕ цуры дзӕвгар чингуытӕ ис. Фӕлӕ ме мкусӕг Къацты Иринӕ ӕрзылд горӕтыл ӕмӕ фӕндыд ӕй сбӕрӕг кӕнын, ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттӕн кӕсынц ирон таурӕгътӕ, аргъӕуттӕ ӕви нӕ. Ӕмӕ цы сбӕрӕг кодта, уымӕ ма иумӕ бакӕсӕм, стӕй зӕгъдзыстут, разы стут ӕви нӕ. Уый дӕр зонӕм. Статистикӕмӕ гӕсгӕ, Уӕрӕсейы сывӕллӕтты литературӕйы рауагъд 2020 азы фӕкъаддӕр ис 2010 ӕмӕ 2010 азтимӕ абаргӕйӕ. Номхыгъдмӕ гӕсгӕ дзы бӕрцӕй рауагътой 11 минмӕ иуӕджы хӕстӕг, ома уый чингуыты нӕмттӕм гӕсгӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, тираж сси 80 милуанмӕ хӕстӕг. Уыдонӕй 909 чиныджы ныммыхуыр кодтой Уӕрӕсейы адӕмыхӕттыты ӕвзӕгтыл, се хсӕн ирон ӕвзагыл уагъд сывӕллӕттӕн литературӕ дӕр. Ирыстоны та статистикӕмӕ гӕсгӕ ӕртӕ азмӕ иу рауагъдады рухс федтой ӕрмӕстдӕр ӕртӕ чиныджы номы. Сӕ тираж дӕр уӕдӕ мӕнӕ-мӕнӕ раппӕлыны аккаг нӕу, ӕрмӕстдӕр ӕртӕсӕдӕйӕ фондзсӕдӕйы онг. Фӕлӕ, дам, кӕд цӕфӕй нӕ мӕлыс, уӕд уый та дын рӕхуыст. Сывӕллӕтты литературӕйӕ иу чиныг уӕй кӕнын фӕхъӕуы ӕртӕ-цыппар азы. Бафӕндыд нӕ адӕмы бафӕрсын ацы хъуыддаджы фӕдыл. Цӕмӕн афтӕ у? Цӕй мидӕг ис йӕ аххосаг? Цы чингуытӕ рацӕуынц, уыдон цымыдисаг не сты ӕви хъӕугӕ никӕй кӕнынц? Хъыгагӕн, камерӕйы раз дзуапп раттын никӕй бафӕндыд. Цы хатдзӕгмӕ рцӕуӕн ис, уый сагъӕсы фтауы. Ирон адӕймаджы хӕдзары сывӕллӕттӕн цавӕр чингуытӕ кӕсынц, стӕй чи, цы уыдзӕн ирон чиныгӕн йӕ фидӕн, фӕрстытӕ уал ис, фӕлӕ сын дзуапп цымӕ чи ссардзӕн? Мах дӕр ныртӕккӕ бӕргӕ фӕнды уый базонын, дзуапп чи ссардзӕн, нӕ? Хер уыдон куы зониккой, цас куысти чингуытыл, цы фыдӕбон сыл и чингуытыл, цалынмӕ мын ахӕм хуызы рацӕуой ӕмӕ дуканимӕ бахӕццӕ уой, уӕд сӕ цӕстӕнгас аивиккой мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ, хъыгагӕн, мадӕлтӕ сӕ сывӕллӕттӕн кӕсгӕ нал кӕнынц чингуытӕ раздӕр куыд уыди, сывӕллон-иу нӕ бафынӕй, цалынмӕ йын йӕ мад чиныг бакӕса. Мӕ уыдон сты хӕрзыстӕм. Афтӕ нӕ зӕгъын, ӕппындӕр не сты, фӕлӕ хӕрзыстӕм сты. Ӕмӕ уырдыгӕй цӕуы. Уӕддӕр бинонтӕй цӕуы. Мӕн дӕр фӕнды зӕгъын, ӕз канд фыссӕг нӕ дӕн, фӕлӕ ӕз кусын рӕвдауӕндоны. Сабитимӕ кусын, дӕн ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр мӕ бон зӕгъын у, ӕвзаг цӕуы ныййарджытӕй. Ӕмӕ мӕнӕ Дианӕйы журнал афтӕ схонон ногдзау махӕн нӕ ныййарджытӕ иууылдӕр рафыстой мӕ сын дӕн стыр бузныг Рстӕн Беслӕнӕй фӕндзӕм рӕвдауӕндоны кусын ӕмӕ бузныг сын зӕгъын уый тыххӕй мӕ иууылдӕр рафыстой иууылдӕр кӕсынц сӕ сабитӕн ацы журнал районы хицау дӕр уымӕн дӕр стыр бузныг стыр ххуыс нын кӕны Фрайты Сослан ӕмӕ кусынмӕ нын у ӕнцон. Ома, йӕ зӕгъӕм, сымах рӕвдауӕндон райсгӕйӕ, сымах сывӕллӕттӕ ӕмӕ ныййарджытӕ разы сты, цы рмӕджытӕ дзы ис, уыдонӕй дӕр, цы нывтӕ дзы ис, уыдонӕй дӕр, кӕй дзы мыхуыр кӕнынц, уыдонӕй дӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, бузныг редакцийы кусджытӕн. Стыр бузныг, стыр бузныг сын алкӕй номӕй дӕр. Иннӕты та фӕнды цыдӕр нырыккон хуызы конд нывтӕ нӕ, фылдӕр цымыдис кӕнынц, фӕлтау ӕй тӕлмацгондӕй бакӕсдзысты. О, мӕ бирӕтӕ афтӕмӕй кӕсынц тӕлмацгондӕй. Уый тыххӕй мӕ цӕуы ныййарджытӕй. Ныййарӕг куы уарза ирон ӕвзаг, куы йыл дзура бинонты хсӕн, дӕ сабийӕн, дӕ хъӕбулӕн изӕры куы бакӕсай иу аргъау дӕр, иу ӕмдзӕвгӕ дӕр, уырдыгӕй цӕуы ӕвзаг. Ома та ногӕй цӕмӕ сыздӕхтыстӕм? Мадӕлон ӕвзаг, мад цы взагыл дзуры Зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ уый фӕстӕ стыр зӕрдӕ кӕны сывӕллон, ӕвзагыл стыр зӕрдӕ кӕны. Хӕрзгыццылӕй йын ӕй куы нӕ бауарзын кӕнай, уӕд. Йер ма иу Жанна иу хъуыддаг. Мӕнӕн дӕр ис зонгӕтӕ, зӕгъӕм, рӕвдауӕндоны чи кусы, ӕмӕ мӕм арӕх исты чингуытӕ мӕнӕн ратт исты чингуытӕ. Иу сын балхӕдтон мӕхӕдӕг ӕмӕ иу сын афтӕмӕй, фӕлӕ цӕуылнӕ хӕццӕ кӕнынц? Уымӕн ӕмӕ зынаргъ сты. Чиныг цӕмӕй мын уыцы хуызы рацӕуа, тыххӕй типографийы хӕрдзтӕ тынг зынаргъ сты. Ӕмӕ чи зоны, сӕ къух нӕ амонын, сӕ бон балхӕнын нӕу. Уый дӕр фехъусын. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕ, мӕ зӕрды цы ис, амалхъом адӕм тынг бирӕ Ирыстоны, Хуыцау сӕ ноджы фылдӕр фӕкӕнӕд. Фӕлӕ иу цы чингуытӕй куы балхӕниккой ӕмӕ сӕ куы фӕхӕццӕ кӕниккой, зӕгъӕм, рӕвдауӕндӕттӕм, скъолатӕм, библиотекӕтӕм, скъолайы библиотекӕтӕм, феод иуӕй зониккой уыцы адӕм, уый кӕй хъӕппӕрисӕй ӕрцыдис, уыцы мадзал арӕзт теой дӕр ӕмӕ Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй нӕм мӕнӕ чи фӕкӕса, уыцы хъуыддаджы дӕр ис. Йӕ рагон байхъуыстай хъӕппӕристӕм дӕр, ис, сывӕллӕттӕн цы кӕсӕм, уый, ис, цы мыхуыр кӕнӕм, уый, ис, сывӕллӕттӕ цӕмӕй сцымыдис кӕной, фӕлӕ сӕм сӕ хъӕуы фӕхӕццӕ кӕнын. Ӕмӕ ныр мӕнӕ иуылдӕр курӕг стӕм, цӕмӕй уыцы хъуыддагыл бакусат. Иугӕр фӕсивӕдон парламенты стут, уый. Бузныг уын, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Хъыгагӕн, рӕстӕг не сфаг и, нырма мӕм бирӕ фарстытӕ ис, фӕлӕ ма мӕнмӕ гӕсгӕ фембӕлдзыстӕм. Ныр та уал ууыл а изӕры рад фӕци, фембӕлдзыстӕм иннӕ къуыри.